Fulan neen nia laran STAE Baucau sei destaka funsionáriu 24 ba postu administrativu ualu hodi halo atendimentu ba komunidade sira iha área rurál. Iha fulan neen nia laran, Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál Munisípiu Baucau sei destaka funsionáriu na'in 24, kompostu husi pontu fokál, operadór no asisténsia ba postu administrativu ualu hodi halo atendimentu ba komunidade ne'ebé hakarak trata eleitorál, biométriku no resenseamentu. Diretór STAE Munisípiu Baucau, Natividade Freitas Guterres hateten, ho destakamentu funsionáriu sira-ne'e bele hakbesik liután atendimentu ba komunidade iha área rurál. Iha parte ida atu halo kmaan ba servisu administrativu, iha parte ida ita atendimentu ne'e besik liu ba ita-nia komunidade, atu nune'e sira husi postu ne'e la presiza mai to'o iha munisípiu maibé ita bele bá atende sira iha postu, iha mós posibilidade ita bele bá to'o iha suku atu halo atendimentu ba ita-nia eleitór ne'ebé terseira idade, ba defisiénsia ne'ebé ke la'o labele, ita bele, iha mós posibilidade para ita bá to'o iha suku sira para atu bele halo atendimentu ba sira. Diretór STAE Baucau mós informa, iha loron 19 to'o loron 20 fulan Agostu ne'e, funsionáriu STAE sira sei tuir formasaun hafoin desloka ba iha kada postu administrativu. Ya, ita-nia mensajen ba eleitór sira tanba durante ne'e eleitór sira hein sira-nia kartaun ne'ebé ke uluk kedas trata mós la sai, maibé husu ba ita-nia eleitór sira la aguarda daudaun, ita-nia materiál iha ona, i iha tempu badak ne'e depois de formasaun ita sei tun ba iha postu atu halo atendimentu ba ita-nia eleitór sira, atu bele hetan kartaun eleitorál ida biométriku. Ne'ebé naran katak ita-boot sira iha postu ne'e prepara dokumentus. Dokumentus importante mak tenke prepara mak kartaun eleitorál tuan tenke entrega fali, depois sertidaun nasimentu, sertidaun nasimentu ne'e mak RTM ou se lae BI. Depois wainhira kuandu kartaun lakon karik, tenke halo mós deklarasaun husi polísia kona-ba kartaun lakon nian. Se karik atu muda hela fatin karik, tenke iha mós deklarasaun husi xefe suku ne'ebé ke eleitór ne'e atu muda ba. Tuir observasaun jornalista iha terrenu, daudaun ne'e STAE Baucau imprime fali ona blanku eleitorál biométriku orijinál ba sidadaun sira. Tuir dadus estatístika, STAE Baucau rejista ona eleitór hamutuk 108.000 iha munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.